Naimbag nga oras yu amin kakayam, ti surat nga inta ibasay ta, kat naggapo iti pagayam, akayat na ti paylingad, itinagan a Cheryl, nga agnanaad ka nagtabtrabaho ijay Spain. Kastoy man ti surat ni Cheryl. Dear Lady L, naimbag nga oras mo. Awagan naklakuman iti Cheryl. Naawisakmat ang nagsurat ito'y programam, takayat ko nga ibinglay ti padas ko kan ayat, ajak tupulos malipatan. Iti agdama, Lady L, katagnanaad ka nagtabtrabaho ak dito Spain. Irugik man nga rod ti agsalaysay, idi adda ak paylaang ijay Pilipinas. Nabayag kami nga agnobyo kin ni Ramil. Nagsaritaan mi nga rod, nga agtrabaho ak pay dito Spain, iti 3 atawan. Kalpasan na, agkalaysa kamin iti panagawid ko. Ay ayatag unay tinobyok, Lady L, kat nariknak met ti panagayat na kanyak. Iso ang nagtalakak nga imadayo, gaputan ang namnama at kadagiti karina kanyak. Naglabas ti tawan anagan-ano sak dito Spain. Ado asulisog ti imasidag kanyak. Ngam liniklikak, taim pamaysak ti atensyon kan panagayat ko kin ni Ramil a nobyok. Nakunangarod dagiti kakayem ko ditoy adyak unay agtalak iti nobyok. Tadyak ammo ti aramiden na iti inaldaw-aldaw ijay Pilipinas. Nakunadapay kanyak, adyak lapdan ti bagik agragsak. Babaan iti panang-entertain ko kadagiti agdatdaton kanya. Ngam insungbat ko ani Ramil laang ti ayan ti ragsak ko. Nagtultuloy nga rod ti relasyon kan komunikasyon mi kin ni Ramil, Lady L. Nakaragragsak kami, tunggal agsarita kami iti cellphone. Nakunak nga rod kan kwa nga agpaw itak, taiso ti mangurnong, para iti panagkalay sami. Ngam nagkadkad, Lady L, kat kinunana, akabailan na ayornungan ti panagkalay sami, tanapintas met ti trabaho na iti LGU iti lugar mi. Nagbiit nga rod ti panaglabas ti aldaw, Lady L. Magagaran akon nga agawid ijay Pilipinas. Tanadanon ti kaaldawan ti panagawid ko. Nakaragragsakak nga rod iti sinabat nak tinobyok ijay airport. Agingga nga intulod nak iti balay mi. Kinunana, nga agawid paylaang, kat agsubli iti kabigatan na. Akadwana dagiti dadakkel na. Takasarita dak, kastametten dagiti dadakkel ko. Ninamnamak nga rod ti idadanon dan, Lady L. Iso ang nagsagana kami para iti idadanon da. Karabyan na, dimteng daramil, kan dagiti dadakkel na. Nakaragragsak kami iti pamilyak anang pasangbay kadakwada, Lady L. Insagana mi nga rod ti pagsasangwan mi, kat nagigiddan kami anangan, kasmay sa pamilya. Kalpasan ti panangan mi, imo na ang nagsao ti ama ni Ramil, kat nagkidaw daytoy nga umuna iti pamakawan. Nasdaawak, Lady L. Tadyak amo ti makagapo,
No apay nga agkidkid daw iti pamakawan. Uray dagiti dadakkel ko, kat mas daaw da iti daydi akan ito. Aging gaasimublat ang nagsao ni Ramil, kat si tuturad anang iba ka. Asaan ang matuloy ti panagkalay sami, tanagbasol kanya. Gaputa na kasikog iti sabali a babae. Jak nakauni a dagos iti nangeg ko Lady L. Kalpasan na ti magdarak, kat nagdardarasak arimuan. Nabati nga rod dagiti dadakkel ko, ken dagiti dadakkel ni Ramil iti unag, ket sinurot nak ni Ramil iti ruar. Nagsakit ti barukong ko, bayat ti pampanagnak Lady L. Idi inasitganak ni Ramil, kan inigaman na ti abagak, kala at asinango, kat tinungpak iti namidwa at daras. Sinidir ko Lady L, gapo iti panang lipot na kanya. Kinuna na amaklon na amin nga ibaga, gapo ta nagbasol, saan na analiklikan ti suliso, nupay siyak ti ayaten na. Kinuna na pa'y adi na imbagbaga kanya, takayat na ti agpudno iti personal. Namin ado ang nagkid daw iti pamakawan, gapo iti panang pasakit na kanyak Lady L. Ngamjak amo ti aramidak iti daydi akan ito, tainsang sangit kulatan ti sakit ti barukong ko. Naglabas ti aldaw a panagpupupok ko iti kwarto, tadyak pulos kayat ti rumuan. Taimbes nga agenjoyak iti panagbakasyon ko, manipod dito'y Spain. Saan? Tasakit ti barukong mat tinasangputak. Iti may sangal daw, jak ni namnama ti sasarungkar ti batch ko idi high school ak Lady L. Kinumustanak, aging nga inaklon na, nga iso tinasikugan ni Ramil. Nakigtotak Lady L, jak nadlaw amasikog, tabasit pa'y laang ti tiyan na. Nariknak nga rod apimudo ti rupak idi imbaga na ti kasjay kanya. Pinagsasawak Lady L. Kinunak ang nagpuskul ti rupa na ang nagpakita kanya. Kalpasan ti naramid na. Kinunak pa'y nga agpadadala ang kiniramil amang lilipot. Ngamsi papakumbaba nga imbaga na. Amaaklon na ti anyaman nga ibaga. Gapo tanagbasol. Kinunanapay nga isula ang tiguraan, kadyakon iraman ni Ramil. Gapo ta iso tinang sulisog iti nobyo. Insungbat ko nga rod nga awanan ti bibiyang ko kadakwada, kat mabalinan ti pumanaw. Ngam kinunana, adi na ipilit ti bagina kin ni Ramil. Gapo ta iso tinang ipamuspusan iti amin, tapno masulisog na ti kaayan-ayat ko.
Kinunana pa'y anagbaligi iti naramid na. Ngam saan mo't anagbaligi anang tagikwa iti puso ti kaayan-ayat ko. Gaputasyak ti ay-ayatan na. Sa anak katagari Lady L. Taimbes amarubruban ti gurak kan kuana. Nakarik na akpay iti asi. Katimbaga na pay. Apatuloyak ti makikalay sakin ni Ramil. Tadi na pilitan ti nobyok amang itakder iti sikog na. Tumartara igid dagiti luha na anang ibaga iti dahita Lady L. Kalpasan na. Pimanawan iti sangwana. Nagbayag ana ikulunga. Pinampanunot ko ti sitwasyon. Aging gaan nagsango kami manan kin ni Ramil. Idi nagkita kami iti igid ti baybay. Kat nagsarita kami iti nalapat. Namin ado ang nagkiddaw iti pamakawan Lady L. Kinuna na nga ay ayatan nak unay-unay. Kat di naranta tinampasakit kanya. Kinuna na akayat na amaurnos ti maipapan kada kami. Tasaanan nga agpilit ni Lucille nga itakder na. Kat nagsaritaan da, asustentuan na laangan ti anak da. Nagsanaayag laang itinaunag Lady L. No pa'y nagsakit para kanyak ti desisyon ko. Kinunak. Ama aramid ti rumbang. Diyak kayat ti agbalin as selfish. Tadyak kayat agapu kanyak. Kat maipaidam iti maladaga ti gundaway. Ama addaan iti sibubukal a pamilya. Iso ano pa'y nasakit? Aglunag ti kinapudno. Asaan ada kami tinaikari para iti tunggal maysa. Agpada kami kini Ramil nga agluluha iti daydi agundaway Lady L. Kinunak asangwan na ti biyag akadwana ni Lucille. Kanti agbalin nga anak da. Kat sangwak matibiyag ko. Iti panagsublik dito Spain. Kalpasan ti sumagmamano akan nito asa ibag lang ti mangmangag iti nagpautan mi. Ti makter ni Ramil. Kat inarakop nak iti nairot Lady L. Kat iti maudi aguntaway. Nagkitaw manan iti pamakawan. Kinunana. Nga ay ayaten nagunay-unay. Iso anoan niya ti makaparagsak kanyak. Kan makapalagan itirignak. No pa'y nasakit. Para kan ko na. Iso nga ron titungpalan na. Tapno makabawi iti basol na kanya. Kat kinunana. Nga agan nadag akanayon. Kat inagkanda timugin ko. Kalpasan na.
inot nga imadayo kaniya. Aging ka, adyagon makita. Impapas ko tinagsangit, itiday di aga nito, Lady L. Impukpukaw ko ti sakit, tinagam ko, iti igid ti baybay. Nupay amok nga awan ti makangkangag kanya. Gaputa dagiti laeng dalloyon. Ti makit-kita. Aging gaan na amitanak iti singet. Kat kinunak iti bagi. Daytoyan ti maudi akan nito. Apa nagsangit ko. Ta iti ipapanaw ko iti igid ti baybay. Ibatik matem ti sakit ti barukong. Amarikrik-nak. Iti dayti akan nito. Kat pilitak. Aging ka maiwaksik, ti panagayat ko. Ken ni Ramil. Nabayagan apasamak day di apadas ko kan ayat, Lady L. Ngam sa di walat ta iti lakip ko. Tani Ramil ti imuna nga ayat ko. Ita Lady L, addan bukod ko a pamilya, kat naragsaka kon iti sidong ti asawa, kan dagiti tallo nga anak mi. Aging galaangan dito'y Lady L, katagyaman ak unay iti panangurnos mo, dito'y nakiro asurat ko, tadyak nga min na irwam nga agsurat iti iluko. Nga may saa kadagiti na ayat amang tartarabay iti programam. To'y pagayam mo, Cheryl, iti Barcelona, Spain. Cheryl, pagayam ko, dayawag ti kinatibkar mo. Saan ama naging bubukod ti ayat mo? Pinanunot mo ti pagsayaatan ti padamat tao, nga uray ka ipapananan ti panakaisakripisyo, ti bukod mo a pagragsakan. Para kanyak, saan na makuna at dakas ni Ramil? No di mo husgaan at dagos, itinaaramid na. Tadi na plinano tinang pasakitkan ka. No di kat natinag iti sulisog, nga imasidag kankwana. Tasabali ti basol a plinano kan ingkakara, kumpara iti basol a patat, wano saan ana ikakara. Kan saanan a nagrason iti nagbasol kan ka, no di kat naggid daw adagos iti pammakawan. Makapaladingit man ti panagsinayo, nga maragsakan at parakan ka, tanasaraka metlaeng ti tao, a makatakunaynay mo iti biyag. Alakastan, Cheryl, katagyamanak iting kapanagsurat iti programa tayo Love Letter. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padas yu iti biyag, nga intay basa, dito'y programa tayo Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman agunay, and please don't forget to like, share,
and subscribe.